Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, bertemu kembali dengan video saya. Apa kabarnya? Semoga teman-teman dalam keadaan sehat, walafiat, dan dimudahkan rezekinya. Pada kesempatan kali ini, di hari Minggu ini teman-teman, jam menunjukkan jam setengah 7 kurang lebih ya teman-teman. Toko saya tutup. Pada hari Minggu biasanya saya jarang buka ya teman-teman. Inilah kondisinya dari Minggu ini ya teman-teman. Pada kesempatan video kali ini saya akan melihatkan printer yang kedua yang saya pergunakan untuk usaha saya teman-teman. Kemarin saya sudah mensepil printer Epson juga ya teman-teman, tetapi lain tipe. Sekarang saya akan mensepil lagi printer Epson lagi yang saya gunakan untuk tempat usaha saya, yaitu tipenya L1110. Kita langsung saja teman-teman. Ini adalah bentuk printernya. Printer L110. Printer L110 ini sudah memakai tabung impus ya teman-teman. Di sini tabung impusnya. Ini tempat pembuka. Kita tidak perlu khawatir, sudah ada warna hitam, kuning, merah, biru. Jadi tidak terlalu khawatir untuk tercampur ya teman-teman, karena kita sebelum memasukkan kita lihat dulu gambaran warnanya di sini teman-teman. Ini penutupnya juga. Ini tempat kita melihat apakah tintanya masih penuh atau tidak di sini teman-teman. Ini ada garis-garisnya di sini. Ini garis paling bawah, sepertiga, setengah, ini tinggi ya teman-teman. Ini ada garis-garisnya. Biasanya saya setengah, kadang tuh kurang dikit dari setengah, itu sudah saya isi ya teman-teman. Kita antisipasi saja, lebih baik kita perawatan daripada nanti kita memperbaiki ya teman-teman. Selanjutnya untuk tombol, ini adalah tombol on off di sini teman-teman. Untuk printer L1110 ini hanya mempunyai dua tombol ya teman-teman. Ini tombol hidup dan mati, ini tombol reset. Ini lampu-lampu teman-teman. Kalau lampu-lampu ini hidup, biasanya ditandakan kalau seperti bawah kertas macet, dan di atas ada yang error ya teman-teman. Kalau kedua-duanya berarti kedua-duanya ada yang macet, ada yang error, biasanya begitu ya teman-teman. Ini untuk lampunya. Beda dengan printer yang L111 L3110 kemarin teman-teman. Tombolnya ada di atas ini, ada 4 ya teman-teman. Printer ini tidak bisa memfotokopi teman-teman. Ini khusus untuk memprint dokumen saja teman-teman. Tidak bisa memfotokopi. Ini hanya untuk memprint dokumen ya teman-teman. Ini disarankan kertasnya jangan terlalu tebal ya teman-teman. Ini untuk kertas-kertas yang standar-standar saja teman-teman. Kita menggunakan printer ini ya teman-teman. Kadang agak susah menarik di sini ya teman-teman. Penarikannya kalau agak terlalu tebal. Kalau tidak terlalu tebal bisa teman-teman. Ini tempat keluar kertasnya. Printer ini sudah bisa menggunakan M4 ya teman-teman. Meletakkan kertasnya masih di belakang, sama dengan printer sebelumnya. Di sini terletak kertasnya teman-teman. Ini kabel untuk mengarah ke USB komputer ya teman-teman. Ini kabel on off ya teman-teman. Apalagi ya teman-teman. Mungkin itu saja teman-teman yang dapat saya beritahukan untuk printer L1110 ini teman-teman. Dulu saya beli baru printer ini, kurang lebih sudah hampir 8 tahunan mungkin teman-teman. Alhamdulillah sampai sekarang masih bagus. Cuman kadang kalau sudah agak lama tidak saya pakai atau sudah sering saya pakai, kadang tintanya tidak keluar. Jadi tinggal saya clean saja teman-teman. Jadi nanti akan kembali normal lagi ya teman-teman. Inilah printer yang saya beli dulu, kurang lebih harganya sekitar dulu ya teman-teman 1.800.000-an saya beli itu dulu teman-teman, baru ya teman-teman. Kalau teman-teman tertarik dengan printer seperti ini, teman-teman bisa beli saja di toko-toko komputer, toko-toko yang menyediakan alat-alat printer ya teman-teman, seperti printer saya ini. Saya hanya
memberikan gambaran ini adalah printer yang saya pergunakan. Yang kedua teman-teman, apapun merek printer yang kita pergunakan sebenarnya semuanya bagus ya teman-teman, tidak ada beda sebenarnya, tapi tergantung dari cara pemakaian kita dan perawatan saja teman-teman. Nah, kalau cara pemakaiannya baik, bagus, benar, perawatannya juga baik, bagus, benar, insya Allah printer kita akan awet ya teman-teman. Mungkin itu saja teman-teman video yang dapat saya berikan kali ini. Semoga video saya ini bermanfaat ya teman-teman. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen. Kita berdiskusi di kolom komentar. Mudah-mudahan video saya ini bisa menjadikan amal jariah bagi diri saya dan juga bagi teman-teman semuanya. Mohon dukungnya untuk channel YouTube saya. Saya ucapkan selamat berhari libur, bahagia selalu, sehat selalu, dan dimudahkan rezekinya. Amin. Lebih dan kurang saya mohon maaf, dan saya akhiri dengan ucapan wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bertemu kembali di video-video berikutnya. Terima kasih.